Сонымен шаршылған шақырылады 54 келіге дейінгі салмақ дәрежесі алдарыңызда қызыл бұрышта. Емур Қабдеш, Қазақстан. Және оның қарсыласы көк бұрышта Азат Махметов, Бахрейн. Бір ауыз шешімен жеңіс келетке алаңнан қызыл бұрышта Азат Қызайбай. Алаңның көк бұрышына шақырылды Жансая Рахымберді. Бірінші раунд, раунд 1. Үшінші раундтың төреші құрамымен таныс болыңыздар. Қаптама төреші, төреші, қатар. Екінші шаңдашы, үшінші рахымберді. Төртінші дұрышы. Бірінші раунд аяқталды. Екінші раунд, second раунд. Push!
Thank you.
кезе сөйлеп қалды. Сонымен құрбаты қанымдар мен мұрсалар, төрешілердің шешімімен бұл финалдық кездесуде 5-5 есебімен жеңіске жеткен қызыл бұрыштағы боксшы Дилу Акбеш, Қазақстан.